Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahra siyam wa unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قدموا أعمالكم لدار الآخرة تجد عندها فوزا ونجاة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Urungsi ulun tuan ban Bandung, sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dile mari bersama kita puja kepada Allah Subhanahu wa taala yang mentang memberi kepada kita kesehatan, kesempatan sehingga nibak subuh yang membahagia rayanya dapat langkahkan kaki kita bersama untuk melaksanakan suatu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah kepada kita, yaitu salat subuh secara berjamaah. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan berkat perjuangan beliau uronyo katanya berada di dalam agama inna dina indallahil Islam. Agama yang diakui di sisi Allah adalah agama Islam. Hamba Allah, urungsi ulun tuan ban Bandung, sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Abu Mumsi yang ditanya mulia, pengurus masjid serta hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari dalam beberapa minit uke sembari kita berniat iktikaf di dalam masjid yang kita cintainya. Sama-sama kita merenungi perjalanan hidup kita di atas muka Allah Subhanahu wa taala. Waktu tersampaikan perjalanan kita seolah-olah sangnya perlihat pegah sabit. Padahal ikut akan tetapi waktu takalan mak bungahnya ayah lu memendum iki makanya payah ada pegahnya. Yang terbayalung hana tak ramai ayah mendum. Maka yang perlu bukan berarti matinya berarti karak Tuhan. Tanda salah sabuh mati ke Tuhan. Syarat mati tidak mesti tua. Syarat mati tidak mesti sakit. Anak mit bisa mati. Akan tetapi yang perlu kita ingat, uronyo 28 Ramadan telah kita lalui bersama. 28 Ramadan kali terlaksanakan suatu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, di mana perintah tersebut hanya musidrom manusia yang memaksakan kita untuk melaksanakan ibadah puasa tersebut. Pekan getanyo hantar jadi cemucu karena na hukum pidana itu me penjara. Orang hana puasa naik penjara hana. Tetapi kenapa semua orang mau melaksanakan ibadah puasa kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang ura-ura biasa getanyo hana laksanakan puasa. Memang hana puasa wajib, tapi na puasa sunat. Akan tetapi berapa banyak orang yang melaksanakan ibadah puasa sunat tersebut? Hana tunggu. Namun kenapa bulan Ramadan hana mutidra urun yang perintah getanyo? Hana ancaman bagi kita untuk melaksanakan ibadah puasa, namun kita rela menahan lapar dan dahaga
dari saknyu imsak sampai untuk maghrib. Artinya apa? Ini merupakan dorongan iman yang nabak katanya, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Urung-urung yang beriman yang hanya melaksanakan ibadah puasa. Putih puasa cuma menahan lapar dan dahaga. Tentu 28 uro kata lewati tungku mutuah kurungsi ulun tuan ban Bandung. Ini yang perlu kita ingat. Ini yang perlu kita introspeksi diri kita nyoban Bandung, bahwasanya kehidupan yang kita jalani saat ini adalah kehidupan sementara. Bulan Ramadan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk melipat gandakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena umur yang diberikan oleh Allah kepada kita pasti berakhir. Kematian itu pasti akan datang. Orangnya takalan bertumpu. Takalan fenomena yang terjadi pada akhir Ramadan dengan awal Ramadan. Fenomena awal Ramadan urung penuh lah masjid. Panitia masjid bingung. Kenapa? Payah ke peluah bagi fikir. Nyaluh Ramadan malam pun panitia ke rapatnya kali terkait kembangan dan peluah masjid. Pekan hendak jemaah. Namun fenomena yang terjadi di akhir Ramadan, berbondong-bondong orang ugut tanyung dan tebik daripada masjid. Fenomena di akhir Ramadan akalan dekan hanjut dan kunjut. Alhamdulillah kita nyunah ini akan, tetapi keluarga kita, anak kita, saudara kita, tetangga kita, kemana mereka? Yang pada awal Ramadan raweh kuno, subuh kadang-kadang ramai. Namun pada akhir Ramadan hijrahnya manusia dari masjid ke tempat-tempat yang lain. Nah yang kadang mungkin tengah dalam perjalanan mudik. Nah yang mungkin karena sibuk berkelamnya katanya yang muda-muda mungkin sampai puasa malam mantap minta wajah baru. Sampai puasa malam mantap minta wajah baru kita yang muda-muda. Karena itu doko nak murah cuy. Bak tarawih, bak sembahyang Isya, bak subuh hanya urung. Kenapa? Hijrahnya manusia seolah-olah akhir daripada Ramadan adalah merayakan puasa, merayakan akhir daripada Ramadan adalah Idul Fitri, berbeda dengan Lebaran. Kita nyuta rayakan urut raya dengan berbagai macam kemewahan. Yang dumpu naik remuk dah sebaru mendum-dumpu. Ambal dah sebaru idayung. Bajai hantik tabuh yang baru. Padahal Idul Fitri ini adalah kembalinya ke kita kepada fitrah. Syekh Sulaiman dalam kitab Hasyiah Bujairimi menyebutkan bahawa ja'alallahu lil mu'minina salasa ayyamin 'idin. Allah nekujud kepada orang mukmin boh wate uro raya. Yang pertama yaumul Jum'ah uronya. Yang kedua Adha uro raya Idul Adha. Yang ketiga Idul Fitri yang akan tarumpuk insyaallah ba uro Senin niku. Kapreh pengumuman kajian. Namun le musannif nutamah dalam kitab wa kulluha ba'da ikmalil ibadah. Baru gekeun uro raya setelah sempurna melaksanakan ibadah. Pajan gekeun uro Jumat uro raya le kata bayang Jumat tentu bagi yang nak bayang Jumat nyan uro raya. Pajan gekeun Adha uro raya le udhiyah le qurbun. Man pajan gekeun Idul Fitri uro raya le dah sempurnakan bilangan-bilangan puasa katanya. Puasa yang dimaksud adalah mandum dah puasa. Apakah puasa ini berakhir setelah Lebaran? Maka indikator daripada salah satu ibadah yang diuji oleh Allah kepada kitanya, takalan berhasil ibadah tersebut setelah kitanya melaksanakan ibadah tersebut. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu mencegah perbuatan keji dan munkar. Pajan takalan indikator ka sebayangnya idang bak tubuh katanya, sebayangnya ka mantap bak katanya. Aduh. Dah sebayang betul tercegahnya sendiri perbuatan keji dan mungkar pada diri kita. Man pajan takalan puasa berhasil, leh puasanya takalan niku ukuh katanya mantap dah puasa. Artinya bukan puasa secara menahan lapar dan dahaga. Mungkin hak kalau tak lakukan itu. Akan tetapi puasa secara rohaniah, puasa badan katanya yang selamanya katanya tak tunduk, tak tundra. Bahkan bukan hanya kita menahan lapar dan dahaga. Karena si berangkat so
yang menahan lapar dan dahaga saja dalam bulan Ramadan, maka ini akan sia-sia. Man lam yada' qawlahu wal amala bih, tiburang kaso yang hanai tinggalkan perbuatan perkataan dusta, wal amala bih, bahkan dia mengamalkan perkataan tersebut di dalam Ramadan, abah hana tajaga, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan kepada rasa lapar dan dahaga yang kita nyudun tunggu berdua. Maka li kita nyu dalam bulan Ramadan jaro dah jaga, hati dah jaga, mata dah jaga, lidah dah jaga, aki dah jaga. Artinya leh Ramadannya, apakah kita tangan kita nyu mantangna dah jaga lagi dalam Ramadan? Abah katanya hana takun ke gok hana taubat gok hana tahina gok selama dalam Ramadan. Leh Ramadan, apakah kita terus melaksanakan demikian? Aki katanya dalam Ramadan selalu melangkahkan kaki kita kepada masjid, kepada tempat-tempat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau leh Ramadan bayang subuh heboh sah. Dalam Ramadan nak limong Isya dalam Ramadan ramai. Apakah waktu di dalam Ramadan dengan luar Ramadan berbeda? Sama dalam Ramadan tanya yang kerjakan tu datang bangun tauhid, di luar Ramadan datang bangun tauhid, yang beda nak bagi wujud orang lain. Pertanyaannya, kenapa di dalam Ramadan seolah-olah orang taat? Maka marilah kita introspeksi diri, jangan kita seolah-olah tanya wujud ke hambanya Ramadan, kan dia tak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka urung si ulun tuan, sidang jemaah solat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan menyesal sesuatu tersebut setelah sesuatu itu pergi daripada kita. Ramadan akan datang kembali. Ramadan akan terulang. Bak Firbe 27 Hijriah 2026 Ramadan akan kembali. Pertanyaannya, apakah kita akan memasuki Ramadan tahun depan? Apakah kita akan dalam Ramadan tahun depan? Umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah rahasia Allah. Innallaha katama siddatan fi siddatin. Salah sabadi Allah nusam umur. Nusam mati tidak urung dalam setiap umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Supaya tanya sabi-sabi dah ibadah yang berdua. Seandainya Allah ni pegang sehingga uronyo mati katanya, Allah ni pegah ni putupu ni bidhe bak katanya, bengahnya tanya mati beklam tengku hana tengut tanya Quran habis terbayang sunat kuku yang ditebut harta bina tacok sedekah. Kenapa? Tak tepu bengahnya mati. Namun mati merupakan rahasia daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada seorang pun mengetahuinya. Kenapa? Supaya tanya sabi-sabi tak ibadah kepada Allah, supaya tanya sabi-sabi tak lakukan kebaikan, karumpok ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Kepuluh persiapan mati. Maka Allah nusum mati tersebut daripada setiap hamba supaya aku tanya bersungguh-sungguh. Ramadan Allah beri kepada kita untuk dak ibadah 60 tahun katanya umur tunggu. Nak ikut Nabi. Kadang tik lebih bonus Nabi Allah Subhanahu wa taala. Nasi kuring. Berapa banyak orang yang meninggal, berapa banyak orang yang berakan dengan kitanya puasa yang tahu dikut berbareng-barengan tak sembahyang tarawih tonyong hanali. Bisa jadi puasa tahun depan kita yang akan pergi. Maka zanggamkan dalam hati kita nyonyo Ramadan terakhir kita nyo dua waktu tunggu. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Ramadan adalah bulan ulang tahunnya Quran. Ramadan adalah bulan kebetulan Al-Quran. Tanya ulang tahun promo tu tablo baje. Tablo puyang na tak pegat syukuran ulang tahun anu tu tarayakan uwe hadiah dumpu dah pegat ulang tahun anu. Ulang tahun orang terkasih tercinta, istri tercinta dumpu tak pelaku dumpu. Tapi ini adalah bulan ulang tahunnya Al-Quran. Pertanyaannya, apa yang kita berikan kepada Al-Quran? Bulan ulang tahun Al-Quran, berapa juzkah, berapa kali khatamkah sudah kita laksanakan, kita baca Al-Quran dalam Ramadannya? Ataukah belum? Mendengah dua urut kesempatan dulu. Mendengku dua urut beda dulu. Satu juz kita baca Al-Quran dengku 7 kan? 7 habis 7.
Mandek tu dah kira tu dua rotuk nyobek dah tanya uragam biasa nyobak kedai kopi dalam Ramadan yang lihat tarawih sampai pohon tahunya dalam jaga. Kenapa baca Al-Quran tidak sanggup? Maka ini pertanyaannya kepada diri kita semua. Dorongan iman. Iman ini, iman yang nabak kita nyonyo, harus kita paksa. Han akan hadir untuk menjadi baik sendiri. Al-imanu yazidu wa yanqusu. Iman ini bisa bertambah dan bisa berkurang. Maka dalam Ramadannya wadah tak pekah-pekah long tak long punajin ni godalo hanajin gara-gara diri nya menon terpegah kesalah aja ni berarti tuntut tayang oleh jadi kibat. Kadang-kadang tidra tu tabiat dra tu tidak mau beribadah, malas kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kipan tatamah iman yazidu, iman itu bertambah bitta'ah dengan lakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-imanu yazid wa yanqusu bil ma'asi. Iman itu berkurang dengan kita nyokubut maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orangnya maksiat hanya ada kubut kera ditempuh. Tapi anak yang kubut maksiat. Nah, kadang dalam Ramadan fenomena yang terjadi dalam Ramadan hanya di luar bulan lain. Dalam Ramadan nyan anak-anak getanya syara getanya sama malam dua malam na yang wet-wet bak jalan na yang putar-putar hana empat remuk. Kemana orang tuanya? Pertanyaannya haurun syi. Kenapa kita biarkan mereka? Kadang-kadang seolah-olah dalam Ramadan bebas. Dua malam anak ini mentang bak kedai kopi sik tunggu. Dua malam. Bahkan pegah harian nunggu tanya orang dia kopi tu bang. Jengah deh anak ini mentang bak kedai kopi. Pertanyaannya kemana orang tuanya? Yang kali berkeluarga kemana suaminya? Tepo anak, tepo cucu. Anak orang Aceh, cucu orang Aceh. Otak demi idrap salah besi. Salah dengkuimu. Salah tak PP hana yakni. Salah diri kita sendiri. Al-Quran jelas mengatakan ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Bedro teman-teman, tanya orangnya tajak masjid. Tanya orangnya dah lakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Anu dirimu yang agak musuh hana ada pukul orang. Sayang. So sayang tuh membersamai mereka di syurganya Allah ketimbang dalam dunia. Dalam syurga hana merompok oleh tu. Di akhirat hana merompok oleh. Kenapa? Antum pernah tak ajak kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka urung syekh ulun tuan ban Bandung sidang jamaah solat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dua rotuk Ramadan yang nabak getanya. Nebri li Allah Subhanahu wa taala kepada getanya. Pergunakan sebaik mungkin karena golom tente Ramadan ton uku na getanya tengku ai dalam. Golom tente Ramadan ton uku akan hadir getanya ai dalam. Ramadan persis akan sama terus bagi getanya ton uku. Ketika terus watai bulan Ramadan Allah akan kembali mewajibkan puasa. Seandainya semua manusia yang dalam dunianya tercermin leh Ramadan, mereka berhasil melaksanakan ubudiyah Ramadan dan tidak kembali kepada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dunianya cukup indah. Ni kalau dalam Ramadan maksiat urang. Urang hanya pakai-pakai yang pakai berkon megot. Engon urang cik saling togot. Ngon-ngon got lam kanto hana kemukun. Bahkan kadang-kadang korupsi hana le. Baik di tingkat desa, di tingkat kecamatan, di tingkat kota dan di tingkat organisasi, bahkan di tingkat lembaga-lembaga sekalipun hana le pokok Ramadan. Ya begitu orang kok. Karena Ramadan. Seandainya semua orang puasa setelah Ramadan, artinya puasa badannya, puasa jarau hana cok le tago, puasa bahana kelle ke go, puasa lidah hana upat go, maka kehidupan kitanya di luar Ramadan sungguh sangat indah dan tua. Akan tetapi kenapa dalam Ramadan ke di luar Ramadan lagi thot kitanya now dip 30 tahun
Now dia ke 10 tahun, now dia ke 25 tahun. 25 tahun dah kali dulu padung tahun tanya balik, pajan pun tak wajib puasa kepada kitanya. Seandainya puasa itu terus kita laksanakan, seandainya puasa itu kita implementasikan di luar Ramadan, artinya puasa seluruh anggota badan kita hana ta cun gegap, hana ta cok, hana ta cok atangkop, hana ta pegah tegok, hana ta poh kok, hana ta hina kok. Maka sungguh sangat mulia kehidupan ini. Kemudian yang terakhir untuk orang si ulun tuan yang membahagia, sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syurga dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merindukan kepada 4 golongan. Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Syurga itu rindu kepada 4 golongan. Yang pertama talil Quran. Siapa yang dirindukan syurga? Orang yang baca Quran. Lam Ramadan ramai orang baca Quran. Lam Ramadan ramai orang khatam Quran. Lam Ramadan kadang-kadang yang hana Quran juga Quran baru khatam baca. Selesai Ramadan seolah-olah selesai bacaan Al-Quran. Jadi kalian puluh terbayang له dalam masjid pasti nak baca Quran dalam Ramadan ramai. Jadi kalian tengok له orang raya. Jadi kalian له Ramadan tengok nalam orang yang baca Quran. Hana padahal watih hanam kamah, watih hanam kurung 20 jam lebih dari Allah Subhanahu wa taala. Maka yang dirindukan oleh syurga Allah Subhanahu wa taala itu talil Quran hana dipegah. Yang boleh yang baca Quran dalam bulan Ramadan, dipegah orang yang baca Al-Quran. Maka jangan pernah kita meninggalkan Al-Quran. Karena ketika kita baca Al-Quran, innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Al-Quran akan datang kepada kita memberi syafaat bagi kita li ashabi. Siapa sahabatnya Quran? Orang yang selalu membaca, mentadabburi dan mengamalkan Al-Quran. Kemudian yang dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala yang kedua adalah orang-orang yang hafizul lisan, orang-orang yang jaga lidah, orang-orang yang jaga apa? Orang-orang yang hana kengkok, hana upat gok, hana hina gok, hana gibah gok. Jangan ini hanya kita praktekkan di dalam Ramadan. Coba selesai Ramadan ini tetap kita praktekkan. Selesai Ramadan tetap kita jaga lisan katanya, lidah katanya, tutur kata katanya tunggu berdua supaya kita tetap dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang dirindukan oleh syurga yang selanjutnya yang ketiga adalah orang-orang yang tut'imut ta'am, orang-orang yang memberikan makan. Dalam bulan Ramadan tu ramai. Dalam bulan Ramadan tu kok jai urang temu sedekah makan. Memang alhamdulillah pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun di luar Ramadan ini tetap harus kita praktekkan. Karena dalam bulan Ramadan, anak yatim yang dalam bulan Ramadan tapi sedekah kepada mereka. Anak yatim yang dalam bulan Ramadan tapi harta kepada mereka, tak bantu awaknya. Di luar Ramadan awaknya mentang yatim dulu. Anak yatim yang dalam bulan Ramadan nyota santuni, di luar Ramadan awaknya mentang yatim. Di luar Ramadan awaknya mentang golong naya dan han akan nali ayah. Mereka yatim. Maka jangan seolah-olah ketika Ramadan saja terbuka hati kita untuk melihat anak-anak yatim tersebut. Di luar Ramadan, maka tunggu metuah uronyo yang mungkin lebih harta di Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang lagi tanya fenomena yang terjadi di tarawih tunggu tak duit bagah-bagah lagi tanya tapakat anak rumah dan lain sebagainya tajak belanja itu. Anak yatim yang nak tampil rumah ni pun ada perempuan. Mereka tidak ada lagi ayah. Kemana mereka hendak mengadu. Yang orangnya kadang-kadang sambil dengan beroroy, hai lu kali nak baca baru. Jadi fikir ya Allah, ilmu hana ya Allah. Ilmu hana thawblo ya Allah. Maka ini yang harus kita perhatikan. Kemudian yang terakhir yang dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang as-saim fi syahr Ramadan. Tanya yang dengan puasanya dalam bulan Ramadan maka indikator God diterima dan indikator kitanya sukses melaksanakan ibadah puasa dalam bulan Ramadan kalendro di luar Ramadan li huraya itu. Apakah kitanya kembali menjadi gaflat tentu atau kitanya kembali seolah-olah sedang berada di dalam Ramadan yang selalu menjaga lisan, menjaga pandangan, menjaga tangan, kaki dan lain sebagainya, terutama menjaga hati kitanya tentu baik berukban ke mungkin tunggu meruah
urang syekh tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nyo kebahan introspeksi diri kita nyo. Dua aurat kita nyo berada di dalam bulan mulia. Dua aurat kita nyo berada di dalam bulan Ramadan ni bak pun nyo perbaiki niat, luruskan niat. Kita nyo tingkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bek kendo tunggu, karena yang kita cita-citakan, yang akan kita dapat adalah sesuatu tiket, sesuatu ijazah, sesuatu sertifikat yang bernilai takwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kan takwa kita mengaku kepada manusia, bukan takwa diakui kita oleh sesama manusia, tetapi yang kita cari adalah ketakwaan, yang mana ketakwaan tersebut diakui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita merupakan urun-urun yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.